itamo po. Panalangin ng nobena, itamongan po. Pakamala na indo ni ngalananggang sao. Manibat king krus Jesus, binyena ka kaya kami. Ban maging indumi. Ikay maganakang dili. Ing malugod dili ka ring sablang indo. Malugod mo kayang balikdani kaming kaya kang anak. Ngini nga duwan ming kaya kang sao, piking hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na, sanbit lang tala po rin kaya katang kaya duwanan. Pagkabetaya naman kapayapan mabilog ayato, lalong-lalo na kikikatang bansa at kapayapan pilataning Russia at Ukraine. Inya nga tsuka pa kaya tiking yato, kaluguran na hindu, birian mong di na kaya kaking kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon ka panaligan king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo'y kayang kaburian hanggang emu atalos. Ikami man ating kayang krus ampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugnak kayang misalda kakapibabatag. Lusok ming pakamalan na hindu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami nga langpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanong ding panalangin mi, king bagyan ng makanano lang lusok makakayap kay kami. Pasiklangan mo na ring puso mi, ban adalamiya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalos, king nino mandarake, king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na hindu, niyang isipan mi la ring kekeng pigagap, mo pabusta ng kalingwan ming kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapag nasan. At para karing kapag nasandaran ginga tsuketi makipagnobenam. Pagamuha mo mikeka kekeng hindu. Ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit, ampon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot. Maging mayansay kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na hindu. Saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kakawani kaya kami, king igpaming at tsubanwa. At king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalamin mantumong mapanlualo mong into, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibalebale, itamongan po, induming alananggang sawop, pinili kang reyna ning kekeng pibalebale, bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimonong makananing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari. Luguran dalasan at pakamalan ding anak, apeni bala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakangini. Dinan mo kayang masabal king dapat ming dikilan. Bangawan ming kekeng dake, kanita, maging santungane, ning kapayapan ning kaya kaming pibale-bale. Antimoy sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikain kaya kaming uliran. Saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, intune ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ng Ketawan. Amen.
Kaya duwanan kingindu ni nga lananggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, kaya kingindu ni nga lananggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo, karinganggang tao. Banal Aldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimo ika. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoing kekang anak, Yesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli ning kasalanan ayemi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king Biemi Aldo. Ban Aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Ban atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos sa beyabe, king Eucharistia. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apama kinabang. Banigalang mila ring katawan mi anting santungan ng Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Ban napakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Ban patawaran mila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pebanjana ni king yato. Banidake mila ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Bantanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apamanyuyo. Baning banalay espiritu tayranet pasiknang ni Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Bani pagkaluban kaming dakala bokasyones king pamagpari at biyereliyoso. Ban adalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kaya. Ban king nanumang atutuklasdat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, king Diyos siyang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning ikpang at tsubanwa. Ban kanita matya kaming atsuking kapayapan at pamikasundok ang Kristo, ampon karing paraming tao. Ban mi pamatulang kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Banding kapatad ming may ngayaw na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye, ning anak mo. Ngani po tahimik tamong manalangin para karilis sarili tang kapagnasan. Itamongan po, Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalanangga mong sawop. Ginoo, binye may Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit,
Ibiya mo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Alakad na. Siklaw tamo po. Orasyo Emperata laban king COVID-19 itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mila rin kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kay ka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kay ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kay kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kay kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni kay ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat me kay kaming makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rin taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na yung iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ting sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mo la retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayab ding sabla. At ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauling ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi.
Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay tuning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nune, bagkus mo kaya ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan Ming, Santa Monica, King Lagyunig Pat, ning anak at ning Banal na Espiritu. Amen. Mayap at magrasya nga bak po kaya kayungan, kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intentiones, pasalamat dadi Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family, Safe Travel, Carlil K. Reyes, Special Intention, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine, Dit San Lito David and family, Maria Lourdes Tapnyo. Birthday Thanksgiving, Joel Manarang, Agnes Canlas, at Mercedita Pareha. Wedding Anniversary Thanksgiving, Joey and May Segovia. Speedy Recovery Daddy, Angel Pajardo, Angelina Lising, Chismel De Alca, Remeji Mateo, Xianbian Lising, Raymond Espino, Pelecitas Nukup, Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, at Lourdes Nukup. Ang timurin ding sablang kaladwa, king purgatorio, ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Josepina, Gregorio, Lizelle, Welming, Luisa, Emilio 40 Days, Alexander, Death Anniversary, Juanito, Ana Rose, Gloria Death Anniversary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Abelardo, Victoria, Reynaldo, Aurora 9 Days, Esusa, Robert, Luz Death Anniversary. Magkiabiatan po king Dalita Pamukulat. King lagyuning pa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Inginu manatili ake kayo. At kaya Paulining eta meging matabang gabun para king amano ning Diyos. Adwanta ingkayang kapatawaran,
batang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ko. Diyos sa may payang tutu, at kay kayong kapatat, kunin ni kasalang upina, inisip, amano at dapat, at mayariwang kakulangan. Ulinitay panikapupo ka sa Mariang Kapalagang Birhen, karisablang Anghelang Paul Santo, at kay kayong kapatat, ipanalangin niyo kung Diyos sa ginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye alanganga. Manalangin tamo. O mayupayang tutu at alanganggang Diyos, piyapakit mo ing kekang ligaya king yato. Patnubayan mo ing obra ning kekang iglesia. Sa upanmeng mipasyag king lagyu mo, manatili king kasalpantayanan at miyatad king kekang kaligtasan karing sablang tao. Itiyadwan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibye at mag-ari, kambemo at ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Makiramdam tampo king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't kinlibro ning propeta Jeremias. Itiyo ing kasulatan, apiyakitan karing sinabi ng Jeremias, anak ning Hilkiah Jeremias, ing metong karing paring Hudyo ning Balen, Anatot, asakop ning teritoryo ng Benjamin. Ngana kanako ning Ginoo, baluran ako, bayura ka pa dininan biye, at piniliran ako, bayo ka pamibayit, ban maging propeta karing bansa. Peki ba't ko, Ginong Diyos, ako biyasang magsalita, masyado ko pang anak, dapat nga nakanako ning Ginoo. Emo sasabyan, ing masyado ka pang anak, nunemon ta ka karing tao, anong nura ka itubod, at sabyan mo karela ing sablang bage ay utos kong sabyan mo. Eka tatakot karela, uling kayabe mo ko at ingatan da ka. Ako ing Ginoo ing magligtas. Kay ba't nanito, inatsyat ni ning Ginoo ing kayang gamat, tikil ding labi ko at sinabi na kanako, makiramdam ka, ibabiya ko laki ka ring amanong kailangan mong sabyan. Ngening aldo iti, dirinanda kang upaya karing bansa at kayarian. Mamutput ka at lasak, sumira at manyaldak, mitalakad at tanam. Amano ning Ginoo, ipasyag ko ing kekang kaligtasan. Ika o Ginoo,
ingalapitang kong santungan, emusay paing tulot, indug pakaku, ing kabiguan, ulining makatuliran ko, kakong asahan, ing saupan mo ko at iligtas, dalangin ko pakiramdaman mo, sagipan mo ko. Maging antikasanang matibay santungan para kako, metong akuta akambilan ko kapilanman, iko ing kakong santungan at talapaglualo, o Diyos ko iligtas mo ko, kinggamat ding matulid. Ika o Ginu, ingka kong kapanayan at asahan, manibat po kanitang anak ko, king mabilog kong biye, kaya kako manalig. Ika ing miningat at minantabi ka na ko, manibat po kanitang mibayit ko. Ipasyag ko ing kaya kang kayapan, at adoldo ibalita ko, ing pagkalugmong kaligtasan, manibat pa inyang kayanakan ko, o Diyos tiro mo na ako, at ako naman, alakon to nang mipapasyag, karing makapagmula lamang dapat. Ipasyag ko yung kaya kang kaligtasan. Parang alantaya po yung maya pabalita. Emu bukod king tinape yung magbiyaing tao, nuneking balang amanong manibatan, king asbok ning Diyos. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya kang pamipasyag king mayap a balita agpangkang San Mateo. igaya kaya ka o Ginoo. King Aldo murin kita, tinipaya king bale Jesus at mintaya king pampang ning dagat-dagatan. Pilupong-lupungan dering dakalataw, inya sinakeya king meto nga bangka, at karinya linuklok. Ding tao pakatalakadla king pampang, tiro na lang dakalabage king kapamilatan ding talimhaga. Ating metong aortelanong linwal ban salbagbini, king pamanyalbag na, ating biningdig pa king lele dalan. Dinatang laring ayub at tiktok dalareti. At inamang biningdig pa, king mabatu, anong nu mayimpis mo inggabon. Sinibot agad iti, dapot inyang may bilad king pali ning Aldo, may lanat la, uling malalam ing yamut da. At inamang biningdig pa, king busal ding dikot a masuksok. May labong indikot at may saul ing bini. Dapot, ing biningdig pa, king gabun a mataba, tinubo at memunga. Ingaliwa, tsa dinalan, at ingaliwa, tsa na mapulo, at ingaliwa, tsa 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Ing mayap ng balita ning kaya katamong kaligtasan. Maya payabak po kay kayungan. Nano po ing masakit.
ing pangayanda kang physically, pamugbuganda ka, tampalinganda ka, pangunutanda ka, o ing pangamanuanda kang masasakit na salita? Ano po ang mas masakit? Ang sampalin ka, sabunutin ka, suntokin ka, o ang pagsabihan ka ng mga masasakit na salita? Kung ang sagot po ninyo ay ang pagsalitaan ng masasakit na salita, oo nga naman. Mas masakit ito. Bakit? Kung ikaw ay bubugbugin o susugatan, hihilom ito. Mag-iiwan nga lamang ng peklat. Ngunit ang mga salitang masasakit at mapapait na binitawan sa iyo ng ibang tao ay habang buhay mong daladala hanggang may isip ka, hanggang tumitibok ang iyong puso. Kung ikaw ay pagsalitaan ng masasakit na salita, hindi ang balat mo ang magdurusa dahil matatandaan ito ng iyong puso at ng iyong kaisipan. Sila ang magkakaroon ng sugat, ang iyong puso ang magkakaroon ng peklat. Ang iyong kaisipan ay patuloy na mababalisa sa tuwing makikita mo ang taong ito o maalala mo lamang ang pangyayaring ito. Habang buhay mo, silang daladala. Sabi nila, hindi na daw maibabalik ang mga salitang nasabi na. E mo na kanwa balik, inga manong sinabi mo na. Kaya, ang payo lagi ng matatanda sa ating lahat, mag-ingat sa mga salitang bibitawan. Dahil madalas, mas matalim ang iyong dila kesa sa espada. Words have power. May kapangyarihan po ang salita. Kapangyarihan na maaring magwasak sa buhay ng isang tao o kapangyarihan na maaring magbigay buhay at pag-asa sa iba. May natatandaan po ba kayo na isang tao na nagbigay sa iyo ng mabubuti salita, mga salitang nagbibigay pag-asa, mga salitang nagbibigay inspirasyon sa inyo, na dala-dala ninyo at naging motibasyon ninyo kung sino kayo ngayon? Nakatapos ka ng pag-aaral dahil nung bata ka pa, sabi sa iyo ng nanay mo, magsumikap ka, susuportahan kita, magsasakripisyo ako sa iyo. Narinig mo ang lahat ng mga salitang ito, kaya pinag-igihan mo sa iyong pag-aaral. They became words of motivation for you to finish your school. O kaya naman, noong ikaw ay lugmok sa problema, may isang kaibigan na lumapit sa inyo at nagbigay ng mga salitang nagbibigay buhay at pag-asa upang magpatuloy ka sa iyong buhay. At ngayon, ikaw ay matatag, ikaw ay punong-puno ng enerhiya upang magpatuloy sa iyong buhay. O may natatandaan ka bang isang tao na hindi mo makakalimutan ng sinabi niya noong bata ka o narinig mo lang? Baka sinabing hanggang dyan ka na lang. At natatandaan mo yung sinabi niya. O mga salitang nagbigay sa iyo ng panghabang buhay na sakit. Words have power. They can destroy and create. Sometimes, a single word can change everything. Kaya mag-ingat po tayo sa mga salitang ating binibitawan. The first reading narrates to us the calling of the prophet Jeremiah. Napakaganda po ng pagtawag itong storya sa unang pagbasa. Sabi ng Panginoong Yahweh kay Propeta Jeremias, bago ka pa isinilang, bago ka pa iniluwal ng iyong ina, nasa tiyan ka pa lamang, tinawag na kita.
kilala na kita at ikaw ay sinugo ko upang maging propeta ng mga bansa. The calling of the prophet Jeremiah. Ang sabi pa ng Panginoong Yahweh kay Jeremias, tingnan mo, ilalagay ko ang aking mga salita sa iyong mga labi. Mangangaral ka sa lahat ng bayan, at ang mga salitang ipapangaral mo ay mga salitang maaring magbigay buhay o maaring maging babala sa mga gumagawa ng masama. See, I place my words in your mouth, says the Lord to prophet Jeremiah. This day I set you over nations and over kingdoms, to root up and to tear down, to destroy and to demolish, to build and to plant. The words of the Lord that were put on the mouth of the prophet Jeremiah are so powerful that they can destroy a nation, that they can rebuild a nation. The gospel for today begins with a narration that Jesus is in the midst of the crowd, preaching and teaching. Jesus is the Word of the Father made flesh. Si Jesus ang salita ng Diyos na nagkatawang tao. At siya ngayon ay nangangaral sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Tinuruan ni Jesus ang mga tao sa pamamagitan ng mga istorya na malapit sa kanilang puso, mga talinghaga. O kaya naman, minsan gumagamit po siya ng mga bagay na nakikita sa ordinaryong pamumuhay ng mga tao tulad ng pagkain, ng trigo, ng mga iba't ibang uri ng hayop, ng kalikasan. Jesus uses images just for them to really understand the message of His preaching. And today, Jesus used the image of a sower. Ang sabi ng Panginoong Jesucristo, minsan daw, merong naghahasik ng binhi. At nakapanghasik siya, yung ibang buto pumunta sa daan-daan lang. Ngunit yung mga ibon, tinoka yung mga binhi, hindi tumubo. Yung iba naman daw na binhi ay napunta sa mabato. Kaya naman, nung ito'y tumubo, dahil manipis lang yung soil, yung lupa, no? Tumubo nga, pero nung kainitan ng araw, nalanta ang mga ito. At merong tumubo daw sa mga masuksok na lugar. At merong tumubo sa matabang lupa, na kung saan ang mga binhi na pumunta sa matabang lupa ay namunga ng masagana. Ang mga binhi ay tumutukoy sa salita ng Diyos, na kung saan ang mga lupa na ginamit ng Panginoon upang maunawa ng mga tao ay tumutukoy naman sa ating mga puso. Kumusta na ang puso mo? Mabato ba ito? Ito ba ay hindi mataba? Hindi bukas? Ang puso mo ba ay hanggang sa una lamang tutubo, ngunit pagdating ng init ng mga problema, malalanta ang iyong puso? How do you receive the Word of God? Papaano mo tinatanggap ang salita ng Diyos? Nawa ang puso natin ay maging matabang puso, na kung saan kapag ang Panginoon ay nanghasik ng kanyang salita sa ating mga puso, ang mga ito ay mamumunga ng masagana. Prepare our hearts so that the Word may bear much fruit. Listen to the Word, understand the Word of God, and more importantly, live out the message. Pakinggan po ninyo ang salita ng Diyos at hindi natatapos sa pakikinig dahil kailangan ding unawain. Hindi po tayo yung may narinig lang tayo, lalabas doon, o kaya narinig lang, hindi natin inuunawa. You listen, you understand, and you live out. Kung ano ang narinig,
siyang uunawain at siyang isasabuhay upang magkaroon ng masaganang ani sa iyong pamumuhay. Kung mag-iwan man tayo ng peklat sa puso ng iba, huwag po sanang mga masasakit na salita at karanasan. Mag-iwan ka ng pilat ng salita ng Diyos sa puso ng iba upang matandaan nila ang Panginoong Hesukristo. Maunawaan nila ang salita ng Diyos. Kung gaano ka kabilis magpalaganap ng tsismis, sana mas masigasig kang magpalaganap ng salita ng Diyos upang tumimo ito sa buhay ng iba at sa puso ng ating kapwa. Napakaganda nung sulat mula sa mga Hebreo, Kabanata 4, versikulo 12. Indeed, the Word of God is living and active, buhay at umiiral, sharper than any two-edged sword, piercing until it divides soul from spirit, joints from marrow. It is able to judge the thoughts and intentions of the heart. Matalim ang mga salita. Ngunit mas matalim ang salita ng Diyos sapagkat ito ay nagbibigay buhay sa ating lahat. Ihanda po ninyo ang inyong mga puso sa pagtanggap ng Kanyang salita. Amen. Ing Ginoong Hesus, adwa ng daptan tamo ing obrang gimpanan na. Nga nawari, ing agyagantala ringaliwa, ban matulang tupad king kayang maya pabalita. Adwan tangin ing grasyang tupad king kayang utos. Nga tamong manalangin, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawa niya sanang atyoy Kristo, karing sablang tao, kapamilatan ding tapat ning lugod, karing sablang balitang ning lipunan, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king kayakatang gobyerno, ding gagawa ng batas, maging mabiela sanang pamipakit kin lugod ng Kristo, king balang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang daralang kasakitan, makatagpula sanang metong a Mother Teresa ning India, amipakit karelang isipan nung Kristo, at magdusaya kapamilatan do, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, kapilan man sana etala tatanggian sa upan, ding aliwa kinlagyo ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngini adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginoong Hesus, sa upan mo ring sablang uring tao, mabandiman ng pong kalulu, maluka o makatuliran, agyamang balu mong detimurin, adwanda ing pangapako mo king krus. Ipagkalub mong agang pananmila, ring dapat pakalulu, at depatan mo inyang mabibiye ka, busal ding tao, ikang mabibiye at magari, manggaman kapilan. Amen. Diyata pong makasadyang mag-opera muntana laking libutan. Ingke kami
Manalangin kayo kapatat, baning kaya katamong daon, matanggap ya harapaning Diyos, igpang mayupayang tuto. Tagapan sa Pinoy, tigdawang karigdaman mo, ikapurin kaligayan kaya lanyo, ikakatamang kasalanan, malulog lang siya sa iglesia. O Diyos, sa ipami, akamtan mi sana ing kaligtasang kapamilatan dareting ayin adaralan mi, para king kekang karangalan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyong binye mo ke kami. Panuwanan me antimo ing depatan mo karing ayin ng Abel. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Ing ginu manatili a ke kayo, iyat nayo ring puso yu. Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati, at numan ka rin o ipa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilata ng Heso Kristo ang ginumi. Iya ing kekang amano, aking kapamilata na lelangan me ing meto yato. Iya ing talapangabus at inubod mo, banikabus na kami. Inya sa kapamilataning banal na Espiritu, mi katawan niyang tao at mi bait king Birhen Maria. Ti paraana ing banal mong kaburian, ban italakad ne, ing meto nga banal abalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, ban sintangane ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling niye. Ulinanita, kambering sa blangkoro ring anghel karimbanua, daralat mi ing ligaya, layon makyabe king alang tuknang dang pamamye kapurian keka, at ngaming ang kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinanita pagparalumpumi, pabanalan mo sana reting ayin, king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Baya mi daon kusang lub, kimpamay lasat kamatayan, kinuane ing tinape, at pasalamat sa keka. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan ye iti ikongan at kananye, iti yaing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinuane ing kalis. Pasibayang pasalamat keka, at binyene ing kalis karingkeyang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ning daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao.
Banketa, mipatawaran la rin kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangeni gaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebie ning anak mo. Daraon miyake kay ting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ake kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at manenayang subling me, at ding sablang me ngayang unabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bie alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen, induning Diyos. Kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso-Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king iba, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub king ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu,
parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kahaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kekain kayarian, ating kayumayan, ating ligaya manggamanting alanangga. O ginuming Heso Kristo, as sinabi karingke kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sa babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari manggaman king ngalanganga. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilan man ke kayo. At kaya ka timore. Ipakitangyan ning mikakan metong tamo king kapayapan. Cordero ni Diyos, sa minalako, ing kasalanan niyado. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, aming lalako, ing kasalanan ninyado. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, aming lalako, ing kasalanan ninyado. Ibigay mo ke kami ing kapayapan. Ibigay mo ke kami ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Ibigay mo ke kami ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Nyo ing kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king apuna ning kordero. Ginoy ako matampang tanggap kaya dapat iakas mi nga man at kumayap na.
Manalangin tamo. Oy paming mapamakalulu, manalo na sanang deting misteryo, pagkaluban na king bayong parasan, at idalara kami king metong abayong biye kambemo, itiadwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi, Inginu, manatili ake kayo. At kaya timuri. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingipa, ating anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Umen ako king kapayapan. Salamat king Diyos.